Karbi Women Justice Forum amai phi biolet BP lapen Karbi Student Association tiripi amai kongchun bang Thomson rong piatum celang se samilang solang kacolang rem alam ki ke powek abang pia heman kahumridam Korganthi MSC constituency ke parlu mensing kram sa rong amekar longkiram kram sa hemalong kachubi pon also pan kacolang rem dat alam ki ke powek abang pia heman Karbi Women Justice Forum abitung lapen Karbi lo Charlie asong atum pen kahumridam padopon Longkiram kram sa hemalong kachubi pon also piapan kaculang rem dat alam ke putak rong berong thap ke pungdut ajoksi news portal malamanta labang so alam ke putak hangrab joson si thekpon hanglo labang so alam ke putak penangan cethang det aphi pini dipurong so pipen Karbi Women Justice Forum abitung atum lapen Karbi lo Charlie asong atum celang rapet si kisung ke phobek aheman humri dampen ahemasor along anparta ke phobek also piapan arjupon si penangan alam the cini pon nanglo lapen sodak ben labang so alam ke putak pin rempon longkiram kam sa phan setamis samilang so pulis atum nep ing nang pon si nonamat hen kang samalong beng pondo halaku Karbi Women Justice Forum amai phi biolet BP ahin pen phirang kya thenglo labang so alam ke putak sodak pen ing sai pon bek nangji lapen arta kijum hek also piapan kaculang rem dat abang pu long kiram kram saphan kokthak mate capital punishment setami pipon bek nang jipusi ke hangpon pado lang ini dipaya pocong hanti tanda lang dong ini bisa jadi ini tarik engkau raisi nili tumdak sami langso area lin dokteron arang bangsi patumi hadjong nili tum news live Karbi Anglong long Asian news thai konong long je itum Karbi Anglong stame hiduk kiboya joine kisung lahaya joine si adon kapre ka hu bidun pen asap ubak isia varsai mate isuma thek jimenere bua kamatha pen teron hem asor anong kapre ke bidun lo alang le sopia phan alang le sopia tavela ni kan kreket thom sidola kasila so media mate news channel long itum abi ponong se pinira dang na humri phan bang lo kasila dang ni ditum thek long lo juntu kiduk kisung kodep a family itum alang itum kang tave kiduk thektik ke boy sambil alang itum so lason ke kodet ke alang itum aning duglo non kopi ko son si kamat hai malang tum cipu thek dalo lasini litum puji bangke law and order itum ata ka bi somar khan lason kaculang der dia ang khotona bang kapa beda je phan Central Gop la pena Assam Gop Karbi Anglong Thomas Council phani litum tuning ring tung solo tum kere kom alang itu mas slogan beti bachao beti padhao po slogan bang man tu si arek bang po kasok slogan kang bang po halamang sinitum solo song tum bang chong hong ding son se do sinon alang itum tame ipodat ahem also a family tum kisuma kidu ka puthang itum bang pendak theklong situm ning duk dolo asi kahin no ka choklem vek kalprit phan bangai la ke capital punishment pinangji lapen kisung ke boy tum phan alang itum isi akerak mate compensation alang itum phan raponangji athe alang itum nganing hang kali aning kahin no ka matha ka choklem pusini itum matha da asi Karbi Anglong solang do arat phan tani itum matha lapen itum tuning riponji la so maratum ata ga bio so maratum la son ke power abang akisung ko son mate ke cepa jok nai ma hala bang sarkar pen prabjin pen so kerap itum han pi so lo tum hana akirai kom bang pilo beten itum sarkar phan same itum tuning ripon lo la pen itum same ning sampo so lo tum same anu se tum jakong do pu pen cuma thada la se sopin so tum han jakong kan ma ke tum so lo tum han same la so kerai kom bana pipo nai sini itum hin pen da Karbi Anglong Women Justice Forum United Karbi Anglong Women Association itum solo song ni hin pen adak na humrisi so phan kacamata aning kai no kacamata longkiram kramsa abang so muni phane capital punishment alang le phan labang so aning kamatha kai no monon phik ka choklem dei phalang le phan punishment ki pi banga kenang sot lapen labang so amunit okol kramsa bukali labang so la so na sai lang no ka choklem amunit tum han an ke prang ke bang dilang ke isi a step thedung a step en ponangji
apen labang so munit pan ke hem kang sampen sami alang itum law and order hin tum sami opon pame pol apen lang pon pame bu pusi itu mahin pen choli di pondo Tahun tu orang asal pen yo lah non kisung di pos tu mah kadu ka virat tu ini kerap pinai lah si keno dak tu han bang ke ini tu han nexon an pinai yang pen kisung boy tu han rat tu rap mai lah sin tu orang sol ngah cuni ni Samilang sopen nomor 7 notice